بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бу тюбешиуюбюзде аллыкъ ахкамларыбыз ол да не затды? Къурман малны юй башчы кесгени болса, алай а юйдеги уллу болса, юй башчы бир мал кесгени джетемиди, огъесе хар юйню ичинде хар адамгъа къурман мал кесилиргеми керекди? Юйню башчысы, юй башчы къурман мал кесгени болса, ол юйдегиге джетеди, иншаАллах. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам мал кесгенди, ол аны кесине да, юйдегисине да джетишгенди, тийишгенди, иншаАллах. Амма аллай соруу болургъа боллукъду: бир эр кишини эки юйдегиси барды. Эки юйдегиси барды, не ючю барды, не тёртю барды. Анга ненча къурман мал кесерге керекди? Бирми, экими, огъесе андан да кёпмю кесерге керекди? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хар юйдегисине атаб къурман мал кесмегенди. Кесген кимди? Эр кишиди. Эр киши ненчады? Ол бирди. Юйдегиле талайдыла да, эр киши бирди. Кесген эр киши эсе, эр киши бир кеседи. Юйдеги къаллай бир уллу болса да, ол, иншаАллах, барына да джетишеди, тийишеди. Алай ол юйдегини ичинде рысхысы болгъан адам бар эсе, тиширыуум болады, джетген сабийим болады, ала да къурман мал этерге кёзлери къараса, ол къуллукъну этерге излеселе, альхамдулиллах, ол ашхыды, анда не тюрлю да тыйгъыч джокъду. Алай болургъа да боллукъду, бир юйню ичинде, неда бир арбазны ичинде ата юй башчы болургъа боллукъду, сора джашланы бири, къайсы болса да, джетиб, юйдегилениб, ол арбазда, ол юйде турургъа боллукъду. Быллай халда къурман мал къалай кесиледи, ким кеседи и ненча мал кесиледи? Ол халда да юйню башчысы ата кесе эсе, альхамдулиллах, ол джетишеди, иншаАллах. Алай а ол арбазда тургъан джетген джаш, аны рысхысы бар эсе, джоюму кесиники эсе, рысхы келгени кесиники эсе, аны рысхысы атаны рысхысына къатышмай башха эсе, ол сагъатда ол джаш да кессе тыйыншлыды, иншаАллах. Амма андан сора не соруу болургъа боллукъду? Адам башха адамны аты бла къурман кесерге боллукъмуду, огъесе боллукъ тюлмюдю? ИншаАллах, адам башха адамны аты бла къурман кесерге боллукъду. Башха адамны аты бла кесген бла къалмай, кеси кесген къурман малгъа ниети бла башха адамны джыяргъа да боллукъду. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесген сагъатда эки къой мал кесгени болгъанды. Уллу, ариу, этли, ашхы, бу менден, ахлумдан, умметимден деб алай кесгенди, дейди. Умметимден. Алай къарасакъ, адам кесерге боллукъду, кеси ючюн да, ахлусу ючюн да, муслиман адамладан кимни болса да къошаргъа боллукъду ол ниетге. Ол адам сау эсе да, ауушхан болса да. Ауушхан болса да, ай бир юйдегини ичинде ауушхан адам болса, ниети бла ол адамгъа да, къурман малгъа ниети бла аны да къошаргъа боллукъду. Аллаху аълам. Сора, къарнашларым, къурман малны кесдик. Альхамдулиллах. Ариу мал алдыкъ, ашхы мал алдыкъ. Не мадарыбызгъа кёре, рысхыбызгъа кёре, ол затын толу тындырыргъа кюрешдик. Ол эт бла не этербиз биз? Эт бла не этерге керекди? Эм баш джумушубуз битгенди. Ол малны Аллахны разылыгъына джетер ючюн бисмиллах, Аллаху акбар деб кесген эсек, альхамдулиллах, баш джумуш ол битгенди. Амма андан сора эти бла этгенибиз, не этерге кереклибиз? Сахабаладан келгенди ючге бёлмеклик. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан буйрукъ анга барды деб билмейме, алай а сахабаладан келгенди, ючге бёлмеклик да келгенди, экиге бёлмеклик да келгенди. Ючге бёлюб, бирин ашаб, бирин садакъагъа чыгъарыб, ол бирин да юлюшлеге чачаргъа боллукъду бизде, Къарачайда, адетибиздеча. Анда да, альхамдулиллах, хар не джарсыу джокъду, альхамдулиллах, хар не ашхыды. Экиге бёлсе да, адам бир джартысын кесини юйдегисине къоюб, къурман кюн малны кесиб, этинден къабыб ашаб, ол бир джартысын да садакъагъа чачса, альхамдулиллах, ол да ашхыды. Алай а ким болса да кесиб, барын да садакъагъа береме десе да, альхамдулиллах, анга да тыйгъыч джокъду, ол да ашхыды, игиди. Алай а энди юй башчы къурман малны кесиб, юйдегисин да тёгерегине джыйыб, алагъа да ол къурман малдан бисмилла этдириб, ол къурман кюн, гьайыт кюн, ол гьайыт да ол арбазда, белгилери болуп, андан къалгъанын, айтханыбызча, къалгъанын экиге бёлюпмю садакъагъа береди, ючге бёлюпмю садакъагъа береди. Ол не тюрлю да бары да юлюшлерин тапсала, ол да ашхыды, иншаАллах. Ол да ашхыды, иншаАллах. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك.